Jeltsin ja Sergei Zenjov ning rünnakul Toni Varjund ja Mark-Anders Lepik. Kohtumine on alanud ka, et minu jaoks, noh, natukene võib-olla üllatus, et seal tõugias peaga vahele. Ja no sellise väikse maala veel kombineerida ja söötu lükata virtuse mängijad mõistavad. Ja nüüd ohtlik tsendardus ka. Vaatame, Varjund on ka siin umbes 20 meetri pealt oma väravaste. Nüüd on võimalus siin kontrasse tulla Loral Varjunde. Virtuse kaitsjad taganevad vasakult ääret, kui Raksin palliga karistusalas võiks sealt ise lüüa lööb ka ja siit esimene tõrje Passanitilt. Ehk et esimene peale lööb ka nüüd Floral kirjas ja kohe ka raamidesse. Ja see on see Kuraksini trump või tugevus, mida ta on siin ka Premium liigas näidanud, et kui tal seal kastis sööt tuleb ja natuke ruumi on, olgu see nurk nii terav kui tahes, proovib kohe peale. Jah, proovib, aga tal on see, just selline see ütleme, pool kiire jooks ja sealt tulek, see on tal ka väga hea, et nagu praegu näitas ka, et ta suudab hästi seda palli kontrollida ja ta nagu tee väga suuri neid kehapetteid, aga nii kui see päike alla kukub, siis on väga mõnus jalgpallilm, aga väljak tundub tõesti pehme hetkel. Vara mängis nurga löögi lühidalt lahti Kreidal. Nüüd pall karistus alasse, sealt otsitakse ka ja käib postis pall. Oli see kas nüüd Veering või Lepik, üks neist sealt peaga, ei Veering on siin tagaliinis. Grünwald saab ka, vist on esimene pallipuude käega nüüd 12. Minuti lõpus jalaga ka korraks. Aga jah, oli näha, et Virtusel ka kohe kindel plaan, et kas või sellise tsenderduse püüdmisel, no tegelikult veidi oli raskustes seal ei saanud esimese hooga, aga kohe vaatas ette poole ja siin ees päris ülekaalu ei tekinud, aga jooksu võimalus oli Virtusel. Jaa, Virtus jättis rohkem kui ühe mehe siia üles, et tundus, et kaks ääremängijat või ründaja oli seal keskjoone liigisel, et seda ju ka meil mitmed meeskonnad on praktiseerinud ja kasutavad, et vastase nurgalöögi ajal kaks või koguni kolm meest ette jäetakse, et ta, noh, üldjuhul kaitsev meeskond toob siis plus üks mängija sinna, et üks oleks enam ja selle võrra on siis vähem mehi karistusalas ja väravahil rohkem ruumi välja tulla. Jaa, aga siin Flora rünnak uuesti kui Raksin, nüüd siin on päris kõrge, aga siin Joff on hea peavõtle ja seal pääseb ka löögil, aga veidi võib-olla ebamugavast olukorrast. Jaa, no oli liiga kõrge pall ja see võiks tegelikult siin igal hetkel nad üritavad, igas olukorras üritavad selle palli kohe, et see endersega kasti viia, aga mingil hetkel oleks ka mõistlik selle positsiooni rünnakuga siin vastase väljaku poole peal üritada lahti neid muukida. Bulgaari ülemest tundub küll täitsa külma kõhuga seda tulnud. Lepik kukkus sinna karistusala joone läistel, hoidis jalas kinni ka, aga Draganov näitas, et tõuseb püsti mitte midagi. Jah, et üks vahest on, et upa-pupa jääb sinna vile sisse kinni, aga noh, mees on Bulgaarias arjunud vähe selliste teramate mängidega võibolla. Aga siit Flora rünnak, Ussaril oli endal ka löögi koht, ei läinud löögile, nüüd on see Joff-palliga karistus alas, läheb ise löögile ette posti ja sealt ikkagi Virtuse väravaht selle võttis ära, kas oli sinna raamidesse läinud või ikk läheb ka kohe kõrgelt pressima ja siin sunnibki Passaniti eksima. Ja no, Flora peaks igal võimalusel pressima Virtust seal vastase väljaku poole peal, võitma seal neid hästi kiiresti neid palja tagasi, nii nagu nad siin viimase 10 minuti jooksul on teinud. Ja selline asi sööb Virtuse sellist vaimu kõvasti, et selline asi neile ei meeldi, kui neil pressing on kaeras kogu aeg. Ussarilt päris hea madal senderdus, aga sealt ei pääsenud korralikult löögile kui Raksine. Ja Lepik ei natukene hiljaks sinna olukorda, et oleks mõni meeter pidanud ette poole jõudma ja seda oma kaitset ennetama. Natuke praakiga leiab nüüd Varjundil kolm mängijat ümber, aga suudab seal palli hoida. Natuke kitsaks läheb ja lõpuks palli kaotus ja kas väike viga ka. Ei olnud, mängime edasi. Nüüd otsustas ka Bulgaaria vilemes Flora kasuks otsuse teha, nüüd on kontrarünnak võimalus Virtusel paremalt ärrelt tulla ja sinne võetakse kohe tõugias üks ühele ette. Kaugelt löögi koht tuleb ka löök, aga selle löögi saab Grünwald kätte esimene raamidesse löök Virtuse poolt ja keskvälja mees. Sa ikkagi pea tundub, et oled valgeks värvinud, siis tehnikaga võiks sina peal olla. Et ega sa niisama pead valgeks ja värvi. Tahaks loota, et ta on värvinud, et ei ole.
ei ole nagu blondina sündinud. Ja ei oska ta pikkust öelda, aga noor mängumees on 23-aastane. Või no mis vanus tänapäeva jalgpallis on? Oi. Ussar, palliga kastis, nüüd on löögi koht, sealt peab lööma raamidesse, aga blokeeritakse Senjovi lööke. Flora rünnak jätkub nüüd, Soomet sise ei läinud löögile väike konkse. Senderdust nüüd veeringult ei paa õnnestus, aga see Senjovi võimalus ikkagi Tšiatsi poolt. Me oleme võistkonnal üks mees kollasega. No 40 minutit mängitud, viis minna siin pause väga ei ole olnud, et no... Hädasti ei oleks vaja, või on kas just vaja, aga magus oleks küll, kui siit esimesel poolel saaks selle ühe kätte, siis teisel poolel võibolla oleks mäng ikkagi kas just lahtisem, aga võibolla Flora oleks veidi lõbusam. No loomulikult, et üks mitte kaks siis, kui sa juba niimoodi pakud või küsid, et võtaks kaks vastu, aga jah, eks ega mida minut edasi siis? Oi, siit ikkagi lõpuks Grünwald. No pigem kontrollis. Ei, no kontrollis, jah. Et laseb selle. Sealt jalast tulevad päris ohtlikud löögid. No Greida nüüd, mis siit tuleb Vaheri suunas. Nendes kuues kindlasti parim nurga löök nüüd Greidalt ja Vaher ka korralikult võitles seal positsiooniseisudega, millega ka mängu alustati. Mark-Anders Lepik on keskringis palli mängu panemas, nüüd ta seda ka tegi. Esimene... Kõik need nurga löögid on nii-öelda siis Flora vasakult ääret tulnud. Esimene poolegi ei meenugi, kas oli siit paremalt poolt. Vist ei olnud, jah. Ehk siis teleri pildil siin alt nurgast mõni nurga löök. Aga jah, kõik nurga löögid on praegu kaks kätt taeva poole Greidal olnud, et mingisugune liikumine see on. Või siis ongi lihtsalt see selline andmise märk, et tegelikult enne nurga lööki alati nurga löögi andja kannab mingisuguse... Oi, kui hea võimalus siin Kuraksinile. No ikkagi päris vabalt sai löögile. Ja et siin kaameramees natukene magas Algaris Salast sisse, kus tema põhikoht olema peaks. Greida annab ka sealt poolt välja kirjub nüüd ette posti ja päris efektselt proovis siin jooksalt teise jala tagat siis suunata. Ja kanna tagant... Ja aga kuidagi kahtselt palju on nüüd teisel poolel Virtuskasi ja Flora kasti lähestele jõudma hakkanud. Greida sai sellele tenderduse peaga vahele. Oi, nüüd on vasakule äärel jooksu võimalus Kuraksinile. No üks ühe koht. Kaks meest on ka abis ka, kas võtab üks ühele ette, võtab, kas saab ka mööda, saab mööda ja nüüd sööt vära vette. Sealt on võimalus ja ei joone pealt. Joone pealt, Sergei Senjov. Super võimalus, aga... 3-3 või 2-2 vastu jooksma hakata emale kummale poole, et veel kord esimesel poolel sellist olukorda ei tekinudki Flora ju näiteks, et okei, seal Virtusel tegelikult esimene poolegi oli üks-kaks sellist sarnast olukorda ka. Meil oli siin võimalus teeks varjund, kas saab löögile, on seal vähe ruumi aga lööb ja noh, meetri võibolla paari jagu mööda. Ja liiga lähedale kehale jäi ja sealt ei saa nagu see stiiliga, et ta paneb suhteliselt tugevalt ja teravalt, aga kui pinnas all nagu liiga vedel on, siis ei saa seda niimoodi hästi panna. Praegu tuli hästi blokeeriti see Passaniti seal päris odavalt ära ka. Jätkub Flora rünnak, läheb sinna taa posti ja postis käib pall. Flora rünnak jätkub ja Kuraksini löök võtab rikosseti ja nurga löök veel. Senjov sai siis löögi. Noh, nagu Eestis võt, et kui palju mänge samal ajal, siis mingid mängud seal toimud isegi nende klubide mängud, kelle koduväljakuks ei ole. Ja Virtuse koduväljak peaks olema üldse kunstmuru. Päris see... Oi, siit kas hoopis Virtuselt tuleb esimene ja ainus ära. On hea võimalus, aga ei löö siit ära vahetusest sekkunud ründa ja Meema. Ja Meema siin ikkagi